Assalamualaikum guys. Kembali bersama kami channelnya Generasi Milenial, Herbal Milenial. Batuk adalah salah satu penyakit yang dapat menimbulkan perasaan tidak nyaman dan bahkan mengganggu produktivitas jika dibiarkan. Salah satu cara untuk meringankannya yaitu meminum obat batuk alami. Berikut adalah beberapa obat alami yang dapat digunakan untuk menyembuhkan batuk. 1. Jeruk nipis. Jeruk nipis terkenal sebagai salah satu bahan alami untuk mengatasi batuk. Hal ini terjadi karena dalam buah ini terdapat asam sitrat yang mampu mengencerkan dahat sehingga batuk dapat membaik. Namun, apakah air jeruk nipis dan kecap bisa menyembuhkan batuk? Melansir dari jurnal dari Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Hang Tuah Surabaya dengan judul Effect of Mixed Water Lime and Soy Sauce in the Healing Fog of Toddler, campuran keduanya bisa meredakan batuk. Bukan hanya untuk orang dewasa, campuran ini juga bisa berguna untuk anak. Akan tetapi, sebaiknya pengobatan alami ini tidak untuk anak yang berusia kurang dari 1 tahun. 2. Madu. Salah satu bahan alami yang mampu mengatasi batuk adalah madu. Kandungan di dalamnya bisa mengobati kondisi batuk akibat infeksi pada saluran pernapasan atas. Selain itu, madu juga mampu menekan batuk dan mengurangi kebutuhan antibiotik. Melansir dari DMG Journal dalam judul Effectiveness of Honey for Symptomatic Relief in Upper Respiratory Tract Infections, a Systematic Review and Meta-Analysis, madu terbilang efektif untuk mengatasi batuk akibat infeksi saluran pernapasan atas. Kamu hanya perlu menelan 1 sendok madu secara langsung atau menambahkannya ke minuman panas seperti teh herbal. Kombinasi madu dan teh tentu dapat memberikan manfaat yang baik pada tenggorokan. 3. Jahe. Jahe menjadi salah satu bahan alami yang memiliki sifat antiinflamasi. Sifat ini membantu kamu dalam meredakan batuk secara alami. Sebuah penelitian pada tahun 2015 dalam jurnal Chronic Respiratory Disease meneliti 10 bahan alami termasuk jahe. Untuk pengobatan alami, para peneliti menemukan bahwa jahe bisa menjadi solusi alami untuk mengatasi batuk. 5. Daun thyme. Daun thyme atau daun timi juga bisa menjadi obat batuk alami berkat khasiatnya. Tanaman alami juga terkenal akan manfaatnya untuk mengatasi beberapa penyakit pernapasan. Dalam sebuah jurnal berjudul Effectiveness and Tolerability of Thyme IV Herbal Fluid Extract BNO 1200 for the Treatment of Acute Cough, an Observational Pharmacy Based Study dalam Current Medical Research and Opinion mengatakan bahwa ekstrak thyme mampu mengurangi batuk kronis. Hal ini berkat kandungan senyawa flavonoid di dalamnya yang mampu mengendurkan otot tenggorokan. Selain itu, penggunaan bahan alami ini juga tidak memicu efek samping apapun pada kesehatan. Kamu bisa membuat teh dengan campuran daun thyme atau mencampurkan daun ini ke dalam masakan. Bromelain adalah enzim yang berasal dari nanas. Senyawa ini memiliki sifat antiinflamasi dari sifat mukolitik. Kedua sifat tersebut dapat memecah lendir dan mengeluarkannya dari tubuh. Beberapa orang minum jus nanas setiap hari untuk mengurangi lendir di tenggorokan dan menekan batuk. Namun, kamu bisa meminum suplemen bromelain agar lebih praktis.